Nyob zoo, ntawm no kuv yog Mos Xais Kawm Xeem Yaj. Kuv yuav coj peb sawv daws mus saib lub zos Cav Xam nyob rau sab moos Xeem Nkas, xeev Luam Phab Npas teb chaws Los Tsuas, thiab yuav coj peb sawv daws mus saib lub zos no seb nws loj thiab nws zoo nkauj npaum li cas. Lub zos no kuj yog lub zos loj thiab dav. Lub zos no yog cov nom tswv lawv muab coj los Cav Xam ua ib lub zos Cav Xam no. Nws kuj yog lub zos uas loj thiab dav thiab zoo nkauj tshaj plaws li. Txhua txhua lub tsev ntawm no kuj zoo ib yam nkaus li thiab xwb. Lub zos no thaum ub nws yog nyob rau sab puag pem toj pem, tab sis vim yog pem lawv tuaj ua khaj fais fab rau pem tus dej pem lawm, pem lawv lub qub zog lawm, yog li ntawd tsoom nom tswv thiaj li tau muab lawv lub zos pem nyaib los mus nyob rau ntawm no. Lub zos no yog muaj cov kwv tij Nplog thiab kwv tij Pub Thawj nyob xwb, ho peb cov kwv tij Hmoob tsis muaj nyob rau hauv lub zos no na. Lub zos no tsuas yog muaj cov kwv tij Nplog thiab Pub Thawj xwb. Txhua txhua lub tsev zoo ib yam nkaus li xwb. Tej kwv tij neej tsa Pub Thawj uas thaum ub lawv nyob puag pem qub zog, lawv txom txom nyem thiab lawv nyob cov tsev me me aiv, tab sis nom tswv muab lawv rhais los nyob rau ntawm no, lawv kuj tau los nyob rau cov tsev zoo zoo nkauj thiab tsev loj loj, tsev zoo zoo li no lawm. Kuj ua rau cov niam txiv kwv tij neej tsa, niam txiv pej xeem ntawd lawv kuj zoo siab kawg li thiab. Lawv kuj xav tsis txog hais tias yuav muaj hnub tau los nyob cov tsev zoo zoo no, tab sis mas lawv kuj mus nyob rau cov uas yuav muaj khoom kas tuaj mus ua khaj fais fab li ntawd thiab. Yog li ntawd, tsoom nom tswv thiaj li tau muab lawv rhais los nyob rau ntawm no. Yog li ntawd lawv thiaj li tau los nyob rau ntawm no, lawv thiaj tau los nyob cov tsev zoo zoo no lawm. Kuj ua rau cov niam txiv pej xeem lawv zoo siab tshaj plaws li. Thaum lawv tau los nyob rau thaj chaw ntawm no, ib txwm lawv ib txhia kuj nyob pem toj siab xwb, kuj tsis tau los nyob hauv nroog, tsis tau los nyob tej tsev zoo zoo. Tab sis thaum lawv tau los nyob tej tsev zoo zoo no ua rau lawv muaj kev zoo siab thiab lawv paub txog lawm tias lub neej nyob hauv nroog nws vam meej npaum li cas lawm. Yog li ntawd thiaj li ua rau cov niam txiv pej xeem no lawv zoo siab thiab lawv zoo siab rau qhov hais tias nom tswv cia li los ua ib co tsev zoo zoo no rau lawv nyob. Lawv tej vaj tej tsev yav tag dhau los tsuas yog tsev nqeeb, tsev xov nruab xov ntoo tej xwb, tsev khaub khaub hlab tej lub tsev me me xwb, tab sis zaum no lawv tau los nyob cov loj loj no, ua rau lawv muaj kev zoo siab tshaj plaws li. Thiab lawv los kuj, lub zos no los kuj yog lub zos loj. Thaum i lawv ob peb lub zos nyob ua ke yav pem, tab sis mas thaum lawv muab nyaib los nyob ntawm no, lawv cov zos pem cia li los nyob ua ib lub zos ntawm no lawm xwb. Yog li ntawd lub zos no nws thiaj yog lub zos loj heev li, loj thiab dav tshaj plaws li na. Lub zos no nws muaj kwv yees li ntawm 308 na, 308 khab khuas ntawd. Kuj muaj cov nyob rau, kuj muaj ib co kwv tij uas lawv los nyob ntawm no lawv tsis nyob yom, ces lawv ho khiav tawm lub zos no mus lawm thiab. Cov uas lawv muaj nyiaj lawm ces lawv los, thaum tsoom nom tswv muab lawv nyaib los nyob ntawm no ces lawv ho tsis nyob, lawv ho khiav mus nyob rau yav hauv nroog lawm. Vim tias nom tswv them nyiaj rau lawv tag ces lawv tsis nyob cov tsev no, lawv xum mus nyob rau qhov tshiab lawm no, cov uas muaj nyiaj. Ho cov nyob ntawm no ces yog cov uas ib nyuag txom nyem zog, uas ib txwm yeej nyob cov tsev uas tsis zoo li, nyob tsev nqeeb tej, tej lub tsev me me xwb. Yog li ntawd thaum lawv los txog lawv los pom cov tsev loj loj thiab zoo zoo nkauj no, lawv thiaj li txiav txim siab los nyob cov tsev no, lawv thiaj tsis mus qhov twg lawm. Cov tsev ntawm no nws yog cov tsev zoo nkauj tshaj plaws. Cov roob hav ntawm no los kuj vim tau los mus zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Nws yog qhov chaw zoo ua vaj ua tsev, tiaj thiab tus dav heev li. Thaj tsam tiaj tiaj ntawm no, yav thaum ub lawv tsuas yog ua hav tsawb, ua tsawb xwb na. Tom qab uas xyoo 2009 los rau zaum no los mus ces lawv thiaj li tau muab cov hav tsawb ntawd nrau los mus ua cov tsev no lawm. Tus dej no nws yog tus dej uas lawv ua khaj fais fab nyob rau pem hauv dej lawm. Yog li ntawd lawv cov zos nyob pem hauv dej pem thiaj li raug rhais los mus lawm. Lub roob siab siab pem yog pem lawv lub zos lawv cov qub zog na. Ntawm no peb nyob saum lub roob siab siab thaij los mus rau hauv lawv cov tsev. Cov tsev no cov lawv ua ib thiam ib thiam li no zoo nkauj heev li. Muaj kev tsheb pua yas nyob nkag hauv lawv cov tsev hauv. Kev tsheb pua yas dub nciab nciab lawm thiab xwb. Cov tsev vov kab npwb liab liab li no yog vim yog thaum lawv los nyob no, cov uas lawv ib nyuag muaj nyiaj zog ces lawv thiaj li muab cov xas kas xis no yawm mus lawv thiaj li los vov dua cov tshiab rau. Vim lawv xav vov cov kab npwb kom uas ua ntsuas tsis tshua sov heev no yog lub caij ntuj sov. Ho cov niam txiv kwv tij neej tsa uas ib nyuag txom nyem zog ces lawv kuj tsoom nom tswv lawv ua tau li cas ces lawv cia li mus nyob li ntawd xwb. Lawv yeej tsis kho dua tshiab ntxiv lawm, ho yog cov muaj muaj nyiaj ces lawv thiaj li kho dua tshiab rau xwb. Yog li ntawd kuv coj peb sawv daws los saib lub zos no li no xwb. Thov ua tsaug rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas pab saib daim video no thiab, thiab thov ua tsaug rau sawv daws thov pab share thiab pab kom like thiab kom tiv tam thiab na.